Sageli arvatakse, et naistel on poliitikas raske läbi lüüa ja ei tea, kas neil parteis nagu üldse sõnaõigust on. Kuidas on lood Eesti kõige konservatiivsemas erakonnas ja kas võrdõigus volinikul oleks seal tööd, seda radar uuribki. Hendrik Kanäego on aktiivne noorpoliitik, kes kandideerib sügisel kohalike omavalitsuste valimistel Mustamäel. Kõik jälgivad. Midagi kahtlus toimub, see mida tavaliselt ei toimu. On nii. Helle Kullergupp on Kaani terapeut, kes kandideerib Pärnus. Ma vaatan, kui tark on Mart Helme, mis ükste inimestega ta on kohtunud ühistel söögi ja koosoleku ja mis iganes üritustel. Helle Monika Helme on koduperenaine, kes kandideerib sügisel Tallinnas. Mul tulevad oma mõtted, ma annan häid mõtteid, mul on tegelikult, ma olen päris mitu ideed, mis tegelikult on juba käiku läinud ja väga hästi. Neid kõiki ühendab see, et Eesti kõige konservatiivsemas erakonnas EKRE püüavad nemad poliitilist karjääri teha. Erakonnas, mille seitsmest riigikogu liikmest on kõik mehed. Ning erakonnas, kus valimiste nimekirjade alguses troonivad ainult mehed. Kas see on osa teie konservatiivsest maailmapildist, et juhtivatel kohtadel ongi mehed? Meil on alati pakutud kohti. Meil ükski naine ei tahtnud olla esimeses kümnes. Radar käis kolme tegusa EKRE-sse kuuluva naise juures uurimas, milliseid väärtusi hindab konservatiivne Eesti naine ja kas EKRE-s räägib naine ainult siis, kui kana pissib. Millised vastused saime, seda saate kohe hinnata. Monika Helme, nagu nime järgi mõistate, on EKRE juhi Mart Helme abikaasa. Ta sai viimastel riigikogu valimistel Läänema ringkonnast 2400 häält. Urve Tiidusaarel teine tulemus. Aga riigikogus istuvad minust palju vähem hääli saanud kodanikud, ka sealt Läänemaalt, eks ole, nagu Raivo Aeg ja Jaanus Karilaid näiteks. Monika istub kodus. Nende ühiskondlike normide järgi, mis praegu võib-olla, ütleme ka just, kas püütakse või on naisel asetatud, et olla keegi, eks ole, sa pead kindlasti käima tööle, ehitama kommunismi, olema, noh, ja mina ütlen täiesti rahulikult, et mul on see võimalus. Ja ole vabakutseline ja kui ma näen praegu seda tööd, seda riigikogu tööd, noh, mida Mart teeb igapäevaselt. Ja kui ma mõtlen, et me läheksime mõlemad hommikul välja ja tuleksime õhtul niimoodi koju, siis ma ei tea, mis me lastest saaks. Üks on 16, teine on 12. Ja noh, ma ikkagi väga suuresti elan ikkagi praegu veel nende elu. Minu prillid mahuvad ilusti siia ära, aga sinu prillid on kogu aeg siin. Ja siis sa oled teinud seda, mida ma pahandan väga. Kui minu peal on parasti siit mingid prillid ära võetis, sa paned minu prillide koha peale. Oma prillid. Teleka vaatamise prillid. Need on lugemisprillid ja need on... Ei, need on hästi koledad prillid, ära neid ette pane. Need on koledad prillid, need on nii koledad. Mida ei lubata kanda. Isegi teleka vaatamisel mitte. Ei lubata. Need stiili politsi. Ja. Minu poja Martini. Hea tuttav on üks rootsasest kirikuõpetaja, kes on põgenenud. Ma ei hakka ütlema, kus kirikust on, ma ei taha. Inimene võib-olla ise ei taha. Eesti kirikus töötab, eks? Aga Jööran on siin sõnaotses mõttes ideoloogilises pagenduses. Sellepärast, et Rootsi kirik on kõik liberaalsed jälkused vastu võtnud. Kogu selle homoagenda ja leiab, et ka moslemeid tuleb käsitleda, noh, ma ei tea, eelisseisundis võrreldes kristlastena ja tema põhimõtted ja tema maailmavaad ei luba seda. Ma tunnen muide ka mitu teist rootslast, kes on tulnud Eestisse sellepärast, et neile on see Rootsi ühiskond vastu võetamatu, just selle immigratsiooni ja homolembuse pärast. Ja elavad Eestis ja mitmed on minuga ühendust võtnud ja soovinud meile jõudu ja hoiatavad, issand jumale, ärge te tehke nii nagu Rootsis tehke. Nii see meie maailm. Me oleme ikka sellised väga ürksed konservatiivid. No ja ka maailm on lihtsalt läinud selliseks. Ei, maailm pöörab tagasi. Õnneks Donald Trump on maailma tagasi pööramas. Ta on loodusõnnetus ja see loodusõnnetus on nagu selline võimas äikese torm, mis puhastab mitte ainult Ameerikas, vaid tegelikult kogu maailmas õhku. Maybe you've heard this one. What's the difference between a wet raccoon and Donald J. Trump's hair? A wet raccoon doesn't have $7 billion in the bank.
No 2400 häält, eks ole? Jah. Ekrest on praegu Riigikogus 7 inimest. Mm-hmm. Neist kolm said sinust rohkem hääli ja teised said kõik vähem, märkimisväärselt vähem. Just. Kas see kuidagi ei käi sulle au pihta? No, no selles mõttes... ütleme niimoodi, et ma, no, ma tean ise, eks ole, et mida ma nagu väärt olen selles võttes. Ja tegelikult olekski palju demokraatlikum ja palju ausam, kui meil oleks ikkagi otsustatud hulgas inimesed, kes on saanud demokraatikult selle mandaadi. Ma arvan, et seal Riigikogus oleks mul palju teha ja öelda, et sa võiks olla üks neiste seast. Ja muidugi. Mart Helme on minu jaoks olnud sellise tiidolid juba aastaid. Ja siis ma mõtlesin, et ma lähen Mart Helmet kuulama. Ja sealt ma astusin EKRE-sse. See oli 4 aastat tagasi. Helle oli 10 aasta eest Pärnusse kolinud ja lootis toona emma emandana Pärnu haiglas tööd saada. Sealt kuulsin kuluaaridest sellist kommentaari enda kohta, et seda hullu me küll tööle ei võta. Kodus sünnitanud ja puha. Jah, kodus sünnitanud ja seda propageeriv ja neid isasid sinna sünnitusele nagu ettevalmistav. Ma olin olnud ju algusest peale selle kodu, niisuguste pere ja kodud ettevalmistuse peale. Ja... Olles töötu, plaanis Helle avada emmaemanda praksise. Ja siis ma ostsin omale ikkagi naiste tooli ja otsisin omale kesklinnas ruumid ja mõtlesin, et ma hakkan siis seda tööd nagu tegema. Ja doktor Trofimova ütles, aga miks sa ei õppi ära kaaniravi? Tead, kui efektiivne see on. Kaanidega nüüd Helle igapäevaselt tegelebki, kuid mitte ainult. Riigikogu valimistel sai ta Pärnumaa ringkonnas 700 häält. No mina olen olnud, nii palju kui ma oma elu mäletan, ma olen kogu aeg olen nagu liider olnud kuskil kollektiivis. Ma olin klassivanem, ma olin kursusevanem ja nii edasi ja nii edasi. Ja kui ma siia EKRE-sse astusin, siis mind valiti ka selle piirkonna või ringkonna esimeheks. Ehkki sa polnud enne poliitikaga siis... Ei, absoluutselt. Öösel pimedas, nad liiguvad on ju. Yeah. Ja siis mul 2 kassi kodus. Ja nemad siis öösel nii palju siis arutasid ilmselt seda purki ja tajasid need purgid ümber. Siis nad tegid nad lahti ja siis nad mängisid nendega. Nii et hommikul tuled ja aru ei saa, miks põrandal on surnud kaanid ja poolikud kaanid ja natuke verd. Ja... Ma käisin nädalavahetusel ühe meie suurema ringkonna üldkoosolekul. Noh, tavaliselt me oleme ära mahtunud sellesse saali, mis mahutab kuskil 100 inimest umbes. See kord oli saal nii puu püsti rahvast täis, et tuli toole juurde tulla ja tuua inimesed seisid püsti, inimesed olid koridoris. Ja sõnatuses mõttes külade kaupa oli uusi liikmeid. See ei ole mitte sellepärast, et mina olen populaarne mees iludus ja kõik tahavad olla Mart Helmega ühes parteis, vaid see on sellepärast, et inimesed tunnevad. Ja seal olidki 2 meest, kes ütlesid, no me oleme uued liikmed, ega me veel kedagi ei tunne siin, aga lihtsalt nii kõrini on, et tundsime, et enam ei ole võimalik, tuleb liikmeks astuda ja tegema hakata. Tegelikult ei arvaks üldse, et selline... Suur loom selline armas saab olla, aga nad on hästi armsad, hästi sellised hellad ja sellised toredad, nii mõnusad. Oleme Andra farmis, kus meil on 180 lüpsilehma umbes ja kokku üle 300 looma. Toodame juustu. Nüüd kell 8, siis tuleb käia puhastada lehma tasemed ära, rookida. Siis on vaja vasikat toita ja oota. No, kuidas sul vasikatega klapp on? Väga hea, väga hea. See on nendega suurepäraselt hakkama. Ma näitan teile kõigepealt lasteaeda. Alustame kõige andmisematest. Henrika on 22-aastane tudeng, kes akadeemilisel puhkusel olles aitab talitada emal. Ta liitus esimesel kursusel EKRE noorteühendusega Sinine Äratus. See ei olnud mingi juhus, et sa teadlikult nagu võtsid erakonnad ette, võrdlesid ja lähen EKRE-sse. Tõsi, jah? Täpselt nii oligi. Siis ma jõudsin sinna EKRE-sse just oma põhimõtete pärast. See on nagu selles mõttes üllatav, et harilikult konservatiivid on vanemad inimesed. Noored on anarchistid ja rohkem liberaalid. Milleks sa seletad oma konservatiivsed maailmavaadet?
See on selline naljakas, et tegelikult alguses, kui ma üldse liitusin, siis ma veidi kartsin küll, et nad vaatavad mind veidi imelikumalt, sellepärast, et ma ei näinud välja nii-öelda selline konservatiiv või nagu minu esimene eelarvamus oli kuidagi, et ma pean ka välja nägema selline korrektne nii-öelda siis üldmõistes või mis iganes. Et tolla ajal, kui ma liitusin, mul olid ikka sellised kärtspunased juuksid ja neidid ja kõik asjad. Eesti ei vaja immigrante. See on number üks. Meil ei ole vaja võõraid usundeid ja kultuure siia. Kas Donald Trump teeb maailmas asjad korda? Kui oleks nii lihtsaid lahendusi, siis viga oleks. Kas Trump on sümpaatne sulle? Noh, muidugi on. Mulle meeldib ta. Siin te häiri see, et ta avalikult käitub naistega väga halvasti ja üleolevalt. Kus see väide on võetud? See on võibolla, noh, ütleme, et me kõik näemegi erinevalt. Need, kes näevad, et Trump naisi ahistab, eks ole, kas on neile ei tee selgeks seda, et noh, tegelikult mina näen seda kõik hoopis teistmoodi. Minu mõttes oli nii tore, kuidas nad läksid sinna valgesse maija, eks ole, ja kuidas ta Melaniga suhtle, kuidas nad tantsisid. Minu mõttes on see, inimesed, kes on elanud juba, nad on juba tükka aega koos elanud ja neil on laps. Ja noh, põhimõtteliselt, ütleme niimoodi, et noh, mitte paraleele ma ei tahaks tõmmata. Aga kui ma vaatan nagu enda elu, eks ole, ka meil on selline suurem vanuse vahe, eks ole, ka meie oleme kaua koos elanud, eks ole, ka meil on lapsed, ka meie, noh, pesanaga, Mart on poliitikas ja Mart on, noh, teeb ja me hoiame ka käest kinni, aga me ei tee seda igal pool. Ma mõtlesin selles olukorras ja mõtlesin, et noh, kuidas oleks olnud näiteks, kui meie kahekesi oleks seal olnud, siis ega seal ei ole väga palju võimalusi. See on, Trump sai väga hästi hakkama ja Melania sai väga hästi hakkama ja nad koos said väga hästi hakkama, eks ju. Et minu mõttes see oli väga ilus. Monika ja Mart räägivad poliitikast kodus iga päev. Ma elan kaasa, mul tulevad oma mõtted, ma annan häid mõtteid, mul on tegelikult, ma olen päris mitu ideed, mis tegelikult on juba käiku läinud ja väga hästi on ka toiminud. Võid see nimetada neid? On tegelikult tulnud minu käest. No ütleme, et see... Ma ei mäleta, kas see on aeg tegelikult, mis oli meie Riigikogu, noh, ütleme selline põhiloosung. Ma mäletan seda arutelu, kui olid mitmed need, noh, asjad olid seal paperil ja peaaegu oleks läinud üks teine. Ja siis ma nagu kuulasin seda meeste arutelu sealt kõrvalt, et siin kolge teate, et ei järme seda küll pane. Nii, mis mul siis? Ma sa pane see jakk, vaata see. See pane. Jah, oota, ma võtan siit. Pane see silk. Siis, kui Mart ja Martin tegid seda, noh, nad teevad sellist ringkäiku mööda Eestit ja siis teevad sellised rahvakogunemisi ja siis nad esinevad. Ja siis ma siin üks päev ütlesin Martile, et te peaks ta Martiniga koos tegema selliste stand-upi. Ta on mõlemad sellised head rääkijad. Noh, see on siin maiuspala, et Mart ja Martin Helme. Poliitiline stand-up. Ja nüüd nad hakkavad seda tegema. Mind väga kurvastas see, kui eelmisel teisipäeval tuli teade, et pooled ministrid kandideerivad kohalikel valimistel. Ma kirjutasin sellest lausa artikli Pärnu Postimehesse. Et see on selline partide padusadu jälle, peibutuspartid. No kas tõesti minister, kes on vastutama pandud väga suure valdkonna eest, kellele maksumaksja maksab avansina väga head palka ja hüvesid. Kas tõesti ministril ei ole praegu muud teha, kui tulla siia kohalikele valimistele vabandust lolli mängima? Pärnu linna volikogus istub inimesi, kellel on 20 inimese mandaat, sest ta on saanud mingi erakonna sellise peibutuspardi nimekirjaga sisse. Kas abordi peaks keelustama Eestis? Ma ei, aga alustaks sellest, et
lõpetaks haigekassa, lõpetaks selle ära, et haigekassa rahastab aborti. No aga just illuti ju võeti vastu seadus, et 16-aastased tüdrukud, kui nad juhtuvad jääma lapseootele, et nad ei pea küsima vanemate. Mis on väga vale? Mis on väga vale? Et mina näiteks 12 aastat, mul tütar on 12, et noh, mina nagu arvan, et kui ta jääb 4 aasta pärast lapseootele, siis sa soovitad sünnitada? Ma arvan, et me saaksime väga hästi hakkama. Ma arvan, et see ei oleks mitte mingi probleem. Ma arvan, et meil on korralik pere tugi taga ja me ei oleks siialgi see inimene, kes läheks ütleks ta, et kuule tead, et nüüd aborti tegema mitte kunagi, mitte iialgi. Et 16 aastatel ei ole enda raha, et minna siis kuskile mujale seda tegema? See on täiesti aru saadav ja ma saan aru, et see on selline raske, nagu raske olukord, aga pigem jään ikkagi nagu oma seisukohale kindlaks, et noh, võibolla kuidagi, mõtte teagi. Ei, siis tekivad mõttes mingid nukkatagused, ärma ei olnud. Järge, ega me elame mingis keskajas, kus siiski lähevad kõik teadma naiste juurde, mis naljadeks, Eesti elab mingis keskajas või? Kas te kujutate ette, et, noh, et meil nüüd hakkavad mingisugused Eestis, kus me praegu elame, et meil tulevad mingid nurgatagused kliinikud naljade ette või? Ega need tasuta ei ole ju. Kas sa arvad, et need teevad tasuta või? Kuulge, võibolla tõesti isegi veel, noh, seal 50 aastat tagasi. See on nagu, mina olen elanud. Ma olen naisena elanud selle ja siis tehti tõesti palju aborti just nimelt sellepärast, et sul ei olnudki muid võimalusi isegi. Sa ei saanud isegi, sul ei kirjutatudki neid enne. See oli kirjutamata seadus. Sul ei kirjutatudki enne mingisuguseid rasedusvastest vahendid, kui sa olid sünnitanud ühe lapse. Ja oligi nii. Ja noh, siis see abort käis nagu asja juurde, elu juurde, see oli väga julm, aga see oli nii. Ja kui kellegil väga vaja on, ta leiab selle raha täpselt nagu, ma ei tea, noh, juukse pikendusteks või küünetehniku juurde või noh, no lihtsalt on niimoodi. No aga sa oled 22 on ja tõenäoliselt su tutvusringkonnas keegi on ka väga noorelt lapse saanud. Jaa, mul on päris väga mitmeid. Et kui sa paned ennast nagu nende olukorda, ega siis kui keegi jääb 16 aastaselt rasedaks, ta ei taha nagu esimene asja, et oo ema, mul on hea uudis. No õnneks minu tutvusringkonnas on kõik olnud väga nagu positiivne, et ei ole ühtegi sellist halba kogemust, et kes ongi nooremalt saanud lapsed, need on väga õnnelikud praegu, väga rahul oma eluga ja absoluutselt ei kahetseda ja eluses ei oleks sõinud aborti kindlasti mitte, nad ei toeta seda. Nii, need on meil siin kõige nooremad, et sa meie beebid täitsa sõimerüh. Nii. Kui vanad nad siis on? No teeta täitsa, näiteks see on eile sündinud. Lutsutad, jah? Jah, beebirull. Kui ma küsin, et kuidas sa ennast defineerid, et siis sa tegelikult väga julgelt ei ütle, et ma olen poliitik. Selles mõttes ma ei hakkaks ennast praegu defineerima veel, et ma olen nüüd poliitik, kuigi noh, tegelikult ma vist ikka juba natuke olen. Ma olen ikka eriala inimene. Ma ei ole poliitik. Ega meil ei ole esinumbriteks, meil ei ole selliseid naisi, kes võibolla tahaksid esinumbrid olla. No, aga sina? Ei taha. Ma ei vääri seda. Ma ei ole tasemel. Mina ei ole tasemel esinumber olema. Mis ootustega sa lähed siis sinna valimistele? No ma lähen ikkagi, mina kui persoon, ma lähen oma valijate hääli tooma. Nad hääletavad minu poolt need, kes tahavad hääletada, aga ma ei lähe sinna mingisugust kampaaniat tegema, et erakonda nüüd tõsta kuskile või see ei ole minu eesmärk. Sa ju ise ütlesid, et sa oled igas seltskonnas liider olnud ja nüüd võtad sellise tagasihoidliku positsiooni. Ei, aga ma olen siin liider. Ma olen siin vajalik ja kui ma sul ausalt ütlen, et kui ma ka ei näe endal sellist järeltulejat, kes võtab minu 4 aasta töö, mille ma nullist üles töötasin, ta oli ju too aeg, kui rahvaliit läks laiali ja mitte midagi ei olnud. Et kui ma töötasin selle piirkonna siin ülesse, ma jäta ju seda ka ükskõik kellele. Et ma ei raatsi, see on minu laps nagu. Iga inimene saab midagi muuta, kui ta tahab. Iga inimene saab midagigi teha. Vähemalt ma saan kunagi siis öelda, et ma proovisin või ma tahtsin midagi teha, et ma lihtsalt ei vaatanud kõrvalt, ei vingunud millegi üle. Henrika loodab, et saab Mustamäe nimekirjas kolmandale kohale, kuid see pole veel kindel. Kas sa oma isikliku raha paned sinna alla? Jah, midagi. Kui palju?
See oleneb sellest, mitmendaks numbriks ma saan. Ja sellisel juhul, kui palju sa oleksid valmis panustama? Nii palju, kui mul vähegi võimalik on. Rahaliselt? Ja, just. Nii palju, kui ma vähegi saan panustada. No, ma ei teagi. Vaatame, kuskil seal mingi 1000 paari 1000 ringis võibolla. Mm-hmm. Saaksin panna ise alla.